Hello guys, what's up? Hoy vamos a ver los conectores and, or, but y so. Y, o, pero y entonces. Ok, entonces miremos algunos ejemplos rápidos. El and, ya sabemos qué significa it. Ok, I want a hamburger and fries. I want a hamburger and fries. Quiero una hamburguesa y papas fritas. We visited two cities, Boston and New York. Nosotros visitamos dos ciudades, Boston y Nueva York. Ahora vamos a ver el or. Nos sirve para dar opciones. Esto significa o. Examples. Do you want coffee or tea? ¿Quieres café o té? Another example. Are they teachers or students? ¿Ellos son profesores o estudiantes? Now, let's see but. ¿Qué significa pero? Me sirve para contrastar. I speak English, but I don't speak Italian. Yo hablo inglés, pero no hablo italiano. I like movies, but not the horror ones. Me gustan las películas, pero no las de terror. And finally, el so, que significa entonces. Aquí tenemos un ejemplo. I like to help people, so I decided to become a doctor. Me gusta ayudar a la gente, entonces decidí convertirme en un doctor. I am very sick, so I have to take my medicine. Estoy muy enfermo, entonces tengo que tomar mi medicina. Okay guys, thank you very much. Espero que les haya gustado. Cualquier duda me lo hacen saber.